Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhiddin Amerikattí. Añárar bái inde sual ókkol goijjé de, ér bútore ekkán sual ziyán niki Amerikar mazé Kabakulat Maka United Nation Umumul Muttahidar mazé September mazé Rohingyar uggwá conference óibo buli hoór. Ibár sombonde añára kessú zaintam sai, onottú zeddúr malumat asé, añárare hoilé añára kúci óiyum. Meherbani gorí one yián hoiyóre aiyó buli hoór zasse. Añárar Nura Hakim bái, Abdul Sobur bái, aró oinno oinno bái inde zasse, fusár loiyóre aiccé. Te yiánor juwabor sombonde añí kessú hotá hoitó sair. Táki onorattú zana tákileyó dubara bittafzil de tura mura beci gorí zanibálla buli añí hotágan hoiyóre aiyír. Te ek nomboror mazé hotá aijjó hoileyó cómoi to aró bout beci asé. Te beci tákileyó zasse añárattú age bari zani rakíle ki osubida asé. Te ei hísabe actually fottí bosór mazé ekbar Umumul Muttahida Kabakulat Maka United Nation or mazé General Assembly ó. Te Assembly mazé fottí bosóror mazé ekkán ekkán ki óiye no óiye de se report ókkol tuli óri anoré solla mocuwara gorí aijjó bosór la faisala goré. Te ibá óilde ki system. Te ehón e bosór 2025 or mazé zibá Rohingyar mamala uçíbo, conference óibo, ibá zasse UN General Assembly r 80 mortobar, 80 nomboror zasse boitók ibá. Te asolor mazé zibá September or 30 tarikor mazé óibar asé e bosór. Te ibár faisala óilde goto bosóror mazé ibár faisala luwa giyé. Añára Rohingya mamala sombonde, Rohingyar halot sombonde goto bosóror mazé Kabakulat Maka mazé duiyán dec, pro Rohingya, Rohingyare fosón gorí de duiyán dec, ekkán Malaysia ar ekkán óilde Finland. Tará zasse ére General Assembly mazé ítara e hotá yián tuli dóijje, Rohingyar mamala añára mocuwara goríle bála óibo, en hoiyóre. Te yiánoré zasse ítara beggúne sai sutiyóre mocuwara yiánoré loiyé, loi baade ítara ei 2025 March or 25 tarikor mazé uggwá Akwamul Muttahida UN resolution karardad fas goijjé, zibár nam ítara A/RES, res, oblique 79/278 nam diyóre zasse karardad ibá fas goijjé. Te fas goríyóre ítara 2025 March or 25 tarikor mazé faisala goijjé de 80 nomboror zibá General Assembly óibo UN or mazé, ibár mazé Rohingya ókkolor halot sombonde zasse uggwá high level or uggwá conference gorónolla faisala goijjé. Zibár mazé Rohingya tonzim ókkol, Rohingya neta ókkol, ar endilla duniyar NGO ókkol, ar zasse Rohingyar uore zasse uggwá conference goríbolla karardad fas óiye. Ibá 2025 March or 25 tarikor mazé faisala óiye de karardad. A res 79/278 resolution buli hoó UN or. Hotá buijjó né? Te ibá uggwá eto boro kamiyab, Rohingya sombonde kamiyabi óiye de ki buli hoilé, zettór mazé resolution karardad ibá zasse Malaysia adde Finland e tuli dóijje UN or mazé, tohón honó uggwá dece UN member e muhálefot no goré. Endilla uggwá karardad ibá. Zibár mazé 141 dece yes vote diyé, sóhi añára yián sai. Honikka muhálefot no goré, kintu 10cán dece zasse vote no diyóre accíl, neutral accíl, mane ítara vote no de. Sei hísabe UN General Assembly aksoriyotor faisala loiyóre yián karardad fas óiye de 2025 September or 30 tarik mongolbare Rohingyar situation or uore uggwá zasse conference high level or ala sota, mane uggwá conference goríbolla karardad yiánoré monzur óiye. Te ibá óilde foila zanon foredde hontí ibá cúru óiye de yián. Te ei hísabe ehón Kambá kúla zamaga United Nation Umumul Muttahidar torofottí e aibó de September 30 tarík, Mongolbare gura din Alaskatar uore Rohingya koumor uggwá conference óibo. Te conference ibá Alaskatar conference ibáre tará nam diyé de ki buli hoilé, Situation of the Rohingya Muslims and Other Minorities in Myanmar. Mani Rohingya koumor halote hazerar uore tafsira de, tajziya de, faisala ar oinno oinno Bormat asé Muslim minority ókkol loi hoiyóre ibáre tará ki diyé, topic mozmun diyé. Situation of the Rohingya Muslims and Other Minorities in Myanmar. Myanmaror maze asé de oinno oinno akiliyotor ar hás gorí Rohingya Musolman ókkolor halotor uore ibá conference meeting. Ibár nam endilla diya giyé, Alaskatar uore ibá kayem gora zaibo.